Республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы ацыд спортивон спартакиадӕ. Ерысты архайдтой Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕй 33 командӕйы. Ӕдӕппӕтӕй 500 сывӕллонӕй фылдӕр. Уӕлахиздзау суӕвыны тыххӕй спортсментӕ ӕрӕмбырд сты Манежы галуаны. Спартакиадӕйы ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ӕрмӕст сӕ тыхтӕ не взӕрстой, фӕлӕ ма ссардтой сӕхицӕн хӕлӕрттӕ дӕр. Ахуырдзаутӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой цалдӕр дисциплинӕйы – бӕндӕн ивазынӕй, гӕпп кӕнынӕй ӕмӕ дугъы уайынӕй. Программӕ ӕххӕстгонд цӕудзӕн ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Скъоладзаутӕ ма сӕ тыхтӕ бавзардзысты баскетбол, волейбол, футбол, мас-рестлинг ӕмӕ ӕндӕр спорты хуызтӕй. Архайынц дзы фӕндзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Бацархайдтон мын ацы хорз хъуыддагыл. Кӕстӕртӕн ӕнӕниздзинад хъуыддаг кӕнынц ӕмӕ цӕмӕй сӕхи базоной, чи у тыхджын, дух кӕнгӕйӕ, гӕппӕй, ӕмӕ уый тынг хорздзинад у. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ бирӕ нӕ архайынц, не змӕлынц, ӕддӕмӕ дӕр нӕ фӕцӕуынц. Ӕмӕ мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ чи сты, скъолайы дӕр бирӕ фӕбадынц. Уым дӕр ӕртӕ сахаты физкультурӕ, фӕлӕ ацы хъуыддӕгтӕ у, ӕмӕ цӕмӕй фылдӕр змӕлой, кӕрӕдзимӕ дзурой, дзургӕ дӕр кӕной. Афтид телефона цымӕ сӕрвитын, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ дӕр дзурынц, мӕ сӕнӕниздзинад дӕр уӕд хъӕддыхдӕр кӕндзӕни, мӕ ахуыр дӕр уӕд хуыздӕр кӕндзысты.